Дзӕбӕхуаты зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана. Национ телеуынады Осетия Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхойна. Дзорджынам цаутыбыл ӕма адӕмбӕл ныццарднин кай саразтонцӕ уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕм ӕлхойни хузӕн. Ачи бон дзорӕн 1939 анзбӕл. Хумӕтӕг рӕстӕг нӕ адтӕй. Айдагъ Советон Цӕдеси нӕ, фал ӕгас дуйне дӕр цӕфстӕй. Тог берӕ ракалдӕй. Медбӕстон тугъд Испаний, Советон Цӕдес ӕма Финляндий тохунцӕ. И ӕзмӕнстӕн кӕрон нӕ иттонцӕ. Уӕлдӕфи адтӕй тугъд, устур тугъд. Нацистон Германий ӕфсӕдтӕ балӕбурдтонцӕ Польшӕмӕ. Райдӕдта Дуккаг дуйнейон тугъд. Мӕскуы багъӕуай кӕнун, Сталинград исуӕгъдӕ кӕнуни карз тугъдтити Курски къӕлӕт уодзӕнцӕ уой фӕсте. Цард ба уӕддӕр цудӕй размӕ. Советон Цӕдеси райгонӕй ӕппӕтцӕдесон гъӕууонхӕдзарадон равдист. А бунатӕн ВДНХ нур дӕр уарзунцӕ айдагъ Мӕскуй цӕргутӕ нӕ, фал горӕти уазгутӕ дӕр. Маршал Будённый, Уӕлахези парад ӕма Иристони цӕрӕг куд иссеумӕнцӕ равдисти еу рӕнгъи, уобӕл нин радзордзӕнӕй Хъусати Асӕхмӕт. Дзӕбӕх уа, Асӕхмӕт. Бонтӕ хорз уӕд. Мӕнӕ дессаги рӕсугъд къарӕмӕ кӕсун. Мамӕ дессаг кӕсуй, маршал Будённый ӕма бӕх Заманхъулӕй куд иссеумӕнцӕ? Ерун цӕмӕй уой радзурон истори, уой туххӕй нӕ фӕстӕмӕ аздӕхын хъӕуы. Заманхъул уыди стыр бӕхты завод, 500 бӕхы дзуд. Ӕмӕ дзы ион куыста за ферме мӕ дедушка, мӕ фыды фыд Сабих, Мысосты фырт. 14 азы хӕсты базонгӕ ис Будённимӕ, уыдысты конный арми, Евпаторийы сӕ къам дӕр ис уым. Фыццаг дунейон 14 азы ӕмӕ сӕ хӕлардзинад уордгӕй рахаста. Ӕмӕ хӕстӕй куы ссыди, уӕд Заманхъулы нӕхимӕ дӕр бӕхтӕ бирӕ уыд, мӕ сӕ колхозмӕ радта. Ӕвӕццӕгӕн загъта Будённый, уӕддӕр дын сӕ байсмӕ зӕрӕдджаг ӕмӕ сӕ колхозмӕ батардта, мӕхӕдӕг уырдӕм бацыдис ӕмӕ сарӕзтой уым фермӕ. Ер хӕсты райдианы онг уже уыди 500 бӕхы, 500 500 бӕхы, алыгъуызон бӕхты, алы паруды. Ӕмӕ уӕд 39 азы аластой выставкӕ Мӕскуымӕ дыууӕ бӕхы. Нӕ фыд дӕр семӕ уыд, мӕ дзырдта уый куыд уыди, уый уыцы хабар. Стӕй мӕнӕ уыцы бӕх хабар дӕр. Дзы иу мӕ фыд хуынди ӕмӕ уым выставкӕйы райстой дыууӕ фыццаг бынаты бӕхтӕ. Ме Будённи уырдӕм ӕрбацыди, ӕмӕ йын уыцы бӕх уым балӕвар кодта Будённӕн. Будённи та йын радта дыууӕхстон двухстволка топ. Уыдис уый нӕхимӕ. Ӕмӕ парады цыди уыцы бӕхыл, баксут мӕ ӕфсӕн бӕх уымӕ. Мыначы къара истӕй Уӕлахизы парад куы адтӕй, феодна? О, уӕд исты, о. Уӕртӕ фӕстӕдӕр мӕ байнитӕ куысты. Ӕмӕ хӕларӕй цардысты иумӕ Будённимӕ. Куы фӕзиани, уӕддӕр ӕм стахти Заманхъулмӕ. Ахӕм хӕлар уыдысты. Кукурузникӕй уыцы рӕстӕг уыди Будённи командовать кодта Северокавказский военный округӕн. Стӕй хӕсты рӕстӕг дӕр ай уыди. Будённи командовать кодта. Ӕмӕ цардысты хӕларӕй. Мӕ ном ӕй балӕвар кодта. Йӕ истори афтӕ у. Дӕ баба ка адтӕй, уомӕн дӕр ӕ цард уой цардбӕл дзоргӕй ӕнгъезуй дзорун ӕгас фӕлтӕрбӕл, мӕнӕ ечи рӕстӕг ка цардӕнцӕ, уобӕл. Уомӕн ӕма йӕ бийнонти хсӕн дӕр чи берӕ дессаг гъуддӕгутӕ цудӕй, уонӕбӕл нин ку радзорисӕ. Ермысост йӕхӕдӕг уыди хӕстон лӕг. Ерманы Заманхъул цалдӕр зарӕгимӕ ахӕм ныхӕстӕй Хъуысаты Мысостӕн, дам, йӕ иу лӕгыл дыууӕ карды басти, зӕгъгӕ. Иннӕ зарӕджы афтӕ Хъуысаты Мысосты уазӕгдон, дам, уазӕгӕн баззад, зӕгъгӕ. Йӕ ахӕм цӕрӕг лӕг уыди, ӕмӕ йын уыди фондз фырты ӕмӕ цыппар чызджы. Афтӕ рауади, мӕ хер саби уыдис, мӕ генерал-лейтенант чи уыди, Инал Кусов, Хиоимӕ уыдысты дыууӕ ӕфсымӕр цот. Габис ӕмӕ уый ӕфсымӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цы уый дӕр хӕцыди, Заманхъулӕй бирӕ фӕсивӕд азди афицертӕ систы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг та афицер алчидӕр мӕнӕ чызг кӕмӕ уыди, уый дӕр-иу кодтаид, тыхсти уӕд ӕмӕ афицер сӕхскуайд, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдысты хӕрзконд, арӕзт, ӕгъдауджын лӕппутӕ. Емӕ афтӕмӕй ралӕг сты мӕ. Сабих кодта уыцы куыст бӕхтимӕ, йе фсымӕр чи у, Елбыздыхъо кӕстӕр, уый та ӕрӕджы байстон, афтӕ дзырдтой паддзахы, дам, Никъалай ирон адӕм хъахъхъӕдтой, зӕгъы. Емӕ мыл диссаг касти, уый кӕм и, куы ницы хабар и, зӕгъы. Уӕд ӕрӕджы мӕн мӕ хӕрӕфырт Тетнады Диана ӕрбахаста распечатка интернетӕй, ӕмӕ дзы хом Елбыздыхъойы. Ядтай, ну? О, ӕмӕ дзы фысти афтӕ, фыццаг ротӕйы сӕргълӕууӕг полчы паддзах чи рахъадта, уый. Ӕмӕ большевиктӕ власть куы байстой, уӕддӕр йӕ присягӕ нӕ ивта, фӕлӕ французаг легионимӕ хӕцыдис большевикты ныхмӕ. Стӕй уӕд уыдонимӕ азди. Йӕ сабих бирӕ фӕкуыста йӕхӕдӕг Розы бӕхты фермӕ суанг 48 азмӕ немыц куы рбацыдысты, уже куы цыдысты, 300 бӕхы радта ӕфсадмӕ. Еросы рӕстӕг йед нӕ арӕзтой ахӕм корпус, мӕ сын исчи командовать кодта бӕхтимӕ. Ӕной чудесагӕй хинур загътай сабийхи гъуддаги туххӕй дӕр ӕфсӕдтӕн равардта бӕхтӕ, кӕцитӕ ӕнхус кодтонцӕ. Фал ма удта мӕнӕ нӕ инӕлар ке ӕгасӕй дӕр нӕ республики цӕргутӕ зонунцӕ Плити Сакай, е ӕхуӕдӕг кӕци ӕфсӕдти хецау адтӕй, е адтӕй уникалон. Дуккаг уӕхӕн ӕфсӕдтӕ се нӕ адтӕй. Уоми бӕхтӕ дӕр, танктӕ дӕр, ӕндӕртӕ дӕр. Ӕма уоми дӕр айдагъ Исса ӕхуӕдӕг нӕ, фал ма мӕнӕ заманхъуйлаг бӕхтӕ дӕр ма се ӕвӕджи адтӕй, не? Ӕвӕццӕгӕн уыдысты, ӕфсӕдтӕ сӕ кодтой, салдӕтты дам ӕрцыдысты, ӕмӕ сын сӕ ӕхстой ӕмӕ сӕ кодтой. Ӕрсӕ кӕцы ӕфсӕдтӕм кодтой, нӕ зон, уымӕн раст нӕ зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ уыдис ын дыууӕ фырты. Хистӕр уыди Тъбус, Зауырбег уыди, ӕмӕ куы ацыди хӕстмӕ, уӕд ди летчикмӕ командир звенамӕ 42 43 азы йӕ ӕрыппӕрстой Краснодар, по-моему, зымӕгон. Ӕмӕ суазали ме легкиты Заманхъулмӕ мӕ сластой поезд, Ме сабих нылласта нӕхимӕ амарди, фӕлӕ 42 аз та мӕ фыд азди хӕстмӕ. Мӕ уӕртӕ газет дӕр ныффыста ахӕм статья. Мӕ дыууӕ фырт, дам, хӕстмӕ аздысты, ӕмӕ, дам, цӕмӕй Сырх ӕфсадӕн баххуыс кӕнон, уый тыххӕй ма, дам, сын бацӕттӕ кӕндзӕн 100 бӕхы, хорз бӕхты. Мӕ уый дӕр йӕ къухы бафтыди. Фӕстӕмӕ ку раздӕхӕн мӕнӕ качансбыл дзорӕн уобӕл, уӕд хенур равдистадӕ адтӕй, мӕнӕ нур ке фӕххонунцӕ ВДНХ, уоми. Сабихтӕ бӕх уӕд равардта уоми Будённыйӕн. Ма ечи равдистадтӕ надтӕнцӕ хумӕтӕг. Сӕ фӕсте цудӕй гъуддаг, уома хенур, зӕгъӕм, уой фӕсте Заманхъулӕн сӕ колхозӕн фулдӕр ӕвӕджи гъуддӕгутӕ ести равардтонцӕ, нӕ? Заманхъул сӕдӕр хуыскъбаг нӕ уыдысты сӕ бӕхты фермӕ. Уыди сӕм алыгъуызон бӕхтӕ дӕр. Дугъон бӕхтӕ, кусыны бӕхтӕ ӕмӕ сӕ хуызӕн пародӕ хъуыди, ахӕм иу рауагътой. Ер сӕм цыдысты кӕсӕгӕй, сӕ сӕм мӕхъӕлӕй ӕмӕ ӕлхӕдтой бӕхтӕ ӕмӕ ер уӕртӕ чинджы фысти афтӕ, ӕмӕ бакуыстой иу 288 тысячи. Хца уыдысты уыцы рӕстӕджы. Стыр ӕхца. Ма Заманхъули ечи гъуддагома бӕхтӕ дарун ее советон цӕдеси рӕстӕги ӕрцудӕй, ӕви уой разӕй дӕр мӕнӕ паддзахи рӕстӕги дӕр бӕхтӕ дардтонцӕ? Фермӕ скодтой советон рӕстӕджы. Уже революци куы уыди, уӕд фермӕ скодтой Будённый номыл ӕмӕ скодтой 29-азон фермӕ. Ӕмӕ уӕд бабирӕ сты уыцы бӕхтӕ. Адон куыстой, йемӕ чи куыста, уыдон дӕр фыстой ӕмӕ селекцион куыст кодтой. Уӕддӕр алчидӕр рацудӕй мӕнӕ Сабих ӕма Будённый ӕмбалджийнадӕй, нӕ? Ма мӕнӕ Сабих ку нӕбал куста, ечи бӕхти гъуддаг ку нӕбал кодта, уӕд уӕддӕр идарддӕр е гъуддаг цудӕй? Сабих бӕхтимӕ куыста кӕронмӕ. Фермӕ хицау афтӕ мӕ мард 48 азы. Фӕлӕ ма уый фӕстӕ ма сӕ хъуыды кӕнын стыр бӕхты рӕгъау уыд. Ӕмӕ нӕ дорт ссӕдзысты рагъмӕ сӕ тардтой, Заманхъулы бирӕ хизӕн бынӕттӕ уыди бӕхтӕн. Фӕлӕ уый фӕстӕ ныккуынӕг сты ӕмӕ сӕ фӕд фесӕфти. Нал дарынц бӕхтӕ. Уӕддӕр сӕйрагдӕр гъуддаг е, ӕма еу адӕймаги бон чи берӕ гъуддӕгутӕй скӕнун ӕма ечи еу адӕймаг ку нӕбал уа, удта гъуддаг размӕ нӕбал фӕццӕуй. О, уый ахӕм лӕгӕй хуыдтой. Уӕздан лӕг, ӕмӕ-иу изӕрдӕм-иу куы съезди бӕхыл, уӕд-иу сылгоймӕгтӕ фӕллад нӕ уыдысты бонизӕрмӕ кусын быдырты йеддӕмӕ дуармӕ бадтысты. Мӕ не фстадысты, ахӕм ӕгъдау уыди раздӕр хистӕртӕм. Ӕмӕ уӕд ай бӕхӕй рахызти, бӕх йӕ фӕстӕ кодта, салам сын радта ӕмӕ сӕ рӕзты куы адӕли, фӕстӕмӕ бӕхыл сбадти ӕмӕ ацыд дарддӕр. Ахӕм ӕгъдауджын лӕг уыди. Ӕз ӕй куыд хъусын, афтӕ йе мӕ заманхъулы, уӕд нӕ хӕдзар уым ис сӕрын цымӕ дзы афтӕ хоныс сабихат хӕдзар, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ма мин уой разӕй дзурдтай еу хабар йӕ хуӕди туххӕй. Мӕмӕ хъӕбӕр дессаг кӕсуй, ома мӕнӕ нур ӕгъдӕуттӕбӕл берӕ дзорӕн, Фал каши ӕцӕг ӕма си каши мӕнгӕ, уой ба беретӕ лӕдӕргӕ дӕр нӕбал кӕнунцӕ. Ӕма раздӕр, зӕгъӕм, гъӕуӕй цӕй туххӕй ратардтайуонцӕ, е нур ба сӕмӕ уотӕ кӕсуй ӕма е адтӕй нӕ федар ӕгъдау. Ма мӕнӕ е хуӕри туххӕй ку радзоресӕ. Ӕз ӕй раги хъустон уыцы хабар мӕ фыды мадӕй. Ме рӕт фӕцарди 100 азмӕ мын кодта хабӕрттӕ. Ӕмӕ йын никуы загътон уый. Фӕлӕ йын ныртӕккӕ нӕ зӕгъгӕ нал и уыцы хабарӕн. Ер ӕртӕ хойы иу алыгъдис. Йӕ ном нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ йӕ сабих нӕхимӕ нӕ ӕрбуагъта. Цалынмӕ амард, нӕ фӕхудинаг нӕ кодта, зӕгъгӕ. Фӕлӕ-иу кӕд хӕдзары цы уыди, уымӕй иу хай кодта, хордзенты-иу ныккодта хӕринаг суд ӕмӕ сын-иу ӕй баласта ӕмӕ кауыл сауыгъта, йе дӕр йӕ нӕ хӕрӕфырты цоты гӕсмӕ уыдон дзырдтой. Ме уаз дарддӕр йӕ куыст нӕ. Ӕмӕ, дам-иу, сӕ фыды мад дӕсны уыди фӕндырӕй цагъта. Ӕмӕ, дам-иу, куыдта ӕмӕ цагъта, ӕмӕ, дам, мӕ офицеры фсымӕртӕ, дам, ме рра сӕры тыххӕй мӕхи фӕхауын кодтон, зӕгъгӕ. Йе ртӕккӕ мӕгъдау рӕсфыццаг-иу заманхъул афтӕ уыди, цӕмӕй мой скӕна чызг, уый тыххӕй-иу ӕрбарвыстой минӕвӕрттӕ ӕгъдауыл ӕмӕ-иу ӕрӕмбырд сты хӕстӕджытӕ, хӕрӕфырттӕ ӕмӕ-иу бафарстой, хай махӕн хӕстӕгӕн бӕззы ӕви нӕ бӕззы, раттӕм ын нӕ чызджы кӕнӕ нӕ чызджы хӕссӕм ӕви нӕ. Е уотӕ рауадӕй, ома сабих уӕхӕн карз адтӕй, уомӕ гӕсгӕ нӕ, фал ӕгъдау ӕгасӕмӕн дӕр уотӕ адтӕй. Ӕгъдау тыххӕй уымӕн уыдысты фондз ӕфсымӕры ӕмӕ уыдысты адӕмы хсӕн нымад лӕгтӕ, булкъонтӕ уыдысты. Ӕмӕ дӕ хо куы алидза, уӕд ӕй худинаг нӕу, ма дӕ бафӕрсой афтӕмӕй. Емӕ ахӕм хъайтар лӕг разынди мӕ куы амарди, уӕд ныццыдысты, ӕндӕр сӕ нал сӕрбуагъта. Беретӕ уод фӕззӕгъунцӕ, е Кавкази уӕхӕн ӕгъдау адтӕй. Ма ӕгас Кавкази адӕмбӕл дзорун, фал мӕнӕ нӕхе Иристони ба уотӕ некӕми адтӕй. Ӕма ечи гъуддаг ку уидӕ, е ба уидӕ ефстаг ӕма, зӕгъӕм, хуарз цардӕй нӕ рауайидӕ. Ӕма нур дӕр ечи гъуддӕгутӕ кӕми цӕунцӕ, етӕ мӕнӕ экономикон фарстамӕ гӕсгӕ дӕр ӕндӕртӕ цӕунцӕ, фал ӕгъдауи медӕги ба уӕхӕн гъуддаг на адтӕй. Уотӕ нӕй? Абон афтӕ нӕ мӕнӕ мӕгуыр мӕ уый тыххӕй аскъӕфын зӕгъы. Уый уый тыххӕй нӕу, уый ӕгъдау нӕ уый тыххӕй у. Уымӕн ӕмӕ кӕд дӕ чызг дӕ хӕдзары схъомыл и, уӕд ын ӕртӕ чъири искӕмӕ иу фыс аргӕвд, уый йӕ бон у. Ӕмӕ ӕрбацӕуӕд фондз лӕппуйы фондз чызджы, ӕмӕ аласӕд ме гъдауыл баласӕд, мӕнӕ чындзы ӕрбаластам хӕдзармӕ, зӕгъгӕ. Кӕд сӕ бон нӕу, уӕд йӕ ныфси бахаста уыцы хӕдзармӕ уыцы мыггагмӕ, уыцы лӕппу сын барвитӕд ӕмӕ йӕ ӕгъдау ӕрхӕссӕд. Ресторанты цы гоппытӕ кӕнынц, уый. Ӕмӕ йӕ ӕрбахӕссынц, стӕй уӕд кӕддӕр чындзыхсӕв скӕнынц цыдӕр, ӕмӕ адӕм ӕрӕмбырд кӕнынц, мӕ дам ус хӕссын. Уый ӕгъдау нӕу. Ӕгъдауӕй куы рхӕссай, уӕд йӕ тых дӕр фылдӕр у. Мӕнӕ раздӕриккон гъуддӕгутӕмӕ ма фӕстӕмӕ ку рацӕуӕн, уӕд хуарз гъуддӕгутӕ си радзурдтан, мӕнӕ ВДНХ-й дӕр ӕрӕмбурдиуонцӕ, еу Советон Цӕдесмӕ ки зӕнхитӕ хастудӕнцӕ, етӕ кӕрӕдзей хӕццӕ дзӕбӕх цардӕнцӕ. Хуарз гъуддӕгутӕ ӕнгъезуй зӕгъун ечи рӕстӕгбӕл, фал зин гъуддӕгутӕ дӕр си берӕ адтӕй. Ма мӕнӕ уруссагау ке фӕххонунцӕ репресситӕ, етӕ мӕнӕ ечи ӕнзти мӕнӕ хъӕбӕр берӕ адтӕй. Ма мӕнӕ дӕхуӕг дӕр загътай, дӕхе бийнонтӕ дӕр ечи репрессий гъуддӕгути бахаудтӕнцӕ. Мӕнӕ мӕхе бийнонтӕй мӕ бон ӕй зӕгъун феппайнаг, ома гъенур мӕ бабай фиди ӕнсувӕр. Е адтӕй е фӕнди Медойти Заурбек, рохсагуд. Фондзӕвзаги зудта, хъӕбӕр читген лӕг адтӕй Чиколай гъӕуи. Фал ибӕл кадӕр цъухтӕ бахаста, уома мӕзгити ке косуй ӕндӕртӕ, ма адӕймаг фесавдӕй. Ӕхсӕвӕ имӕ ӕрбацудӕнцӕ ма ниййахӕстонцӕ ма уодӕй фӕсте некебал фӕййидта. Кенӕ ба ма мӕ бон ӕй зӕгъун берӕ гъуддӕгутӕ ма ечи лӕгъуз фадат кӕбӕл ӕрцудӕй, уӕхӕнттӕ. Ӕма мӕнӕ уой фӕсте куд дӕмӕ кӕсуй, адӕми зӕрдитӕ куд нӕ фӕддордӕр ӕнцӕ, мӕнӕ чи берӕ лӕгъуз гъуддӕгутӕ ма ӕрцудӕнцӕ устур тугъд ӕндӕртӕ, ма уӕддӕр адӕм ба сӕ уотӕ нӕ дзурдтонцӕ, ма мӕнӕ Советон Цӕдес нин чи берӕ зинтӕ фӕйнун кодта, кӕд ӕма сӕ адтӕй хъӕбӕр берӕ зинтӕ. Фал уӕддӕр сӕ цард лӕвардтонцӕ мӕнӕ тугъди медӕги дӕр, уой фӕсте ба тугъд ку фӕцӕйудта, паддзахадӕ фӕстӕмӕ кустонцӕ, цӕмӕй дзӕбӕх исуа, архайдтонцӕ ӕндӕртӕ. Кутемӕй уотӕ уадӕй? Ердӕм зӕгъдзӕнӕн, ахӕм цаутӕ ӕрхӕсдзӕнӕн, Заманхъулӕй бирӕ фесӕфтой. Афицертӕ, ахуыргонд адӕм. Ермӕнӕ райсӕм Мыртазты Мыртазӕгы, уыди афицер царскимӕ кӕстӕртӕ ахуыр кодта фӕрынчынмӕ рарвыстой арми ӕмӕ сыхы фӕсивӕд ӕрымбырд кодта кӕстӕрты мӕ фыд дӕр уым ахуыр кодта ӕмӕ сӕ скъоламӕ тардта мӕ дам ма ма сахуыр кӕн надхор гагатыл дӕ слӕууын кодтай ӕмӕ хер уымӕ чи ахуыр кодта иууылдӕр райстой уӕлдӕр ахуырдзинад иннӕ уыдис Гуысаты Зынауыр Уый та фӕци Кӕсӕджы моллоты скъола. Ӕмӕ ахуыр кодта грамматикыл скъолайы ӕмӕ инди ӕхсӕз сывӕллоны. Ӕмӕ уый дӕр афтӕ репрессировать скодтой. Ӕмӕ йӕ бахастой ӕмӕ, дам, мӕнӕ сывӕллӕттӕ ардауы власты ныхмӕ. Ӕмӕ лӕджы фехстой. Фӕлӕ йӕ рӕстӕг цӕуынӕн кӕмӕндӕр уый хъыг у, что мыггаджы хӕдзары ахӕм ахуыргонд адӕм уымӕй хуыздӕр цӕры ӕмӕ давай ми фесафун зыны. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм цард цӕуынмӕ хёсы ӕвзӕрдзинӕдтӕ слӕгъз вӕййынц куыддӕр ӕмӕ сӕ адӕм быцӕн хатыр кӕнынц паддзахадӕн дӕр. Уӕдӕ зын у, куыннӕ у, дӕ бинойнаг дын куы фесафой, дӕ фыды дын куы фесафой ӕмӕ гыццылыг баззайай, уӕд уый ӕнцон у. Мӕ зынхъомтӕ систы. Ӕмӕ уӕдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, мӕ райсом цардмӕ кӕсын хъӕуы. Цӕмӕндӕр адӕм кӕрӕдзимӕ сных вӕййынц. Мӕнӕ ма дессаг фӕкӕсуй, уотӕ ку фӕззӕгъунцӕ. Ома мӕнӕ бабӕй фӕстӕмӕ 37 год чин ку уидӕ, уӕд ӕй фӕййинонцӕ. Уӕхӕн фарстамӕ фӕззиннуй. Мадӕ гьенур 37 год фӕстӕмӕ ку скӕнонцӕ. Уӕдта ма цӕй туххӕй кӕсуй, ма до уодзӕнӕ мӕнӕ дамбаца кӕмӕ адтӕй, ечи адӕми фарс. Цӕмӕдӕ нӕ кӕсуй ӕма мӕнӕ иннӕ фарсӕй нӕ лӕудзӕн ӕма нӕ ке хстонцӕ уонердигкӕй. Уой туххӕй ма дамбаца кӕмӕ адтӕй, етӕ дзӕвгарӕ минкъийдӕр адтӕнцӕ, ке хстонцӕ, етӕ фулдӕр адтӕнцӕ. Ма ечи адӕмӕн ба нур Асӕхмӕт дӕ бон чи зӕгъун? Ер дын уой тыххӕй зӕгъдзынӕн, ер цард 37 азмӕ куы раздӕха, уӕд бирӕтӕ ахӕцдзысты, фӕстӕмӕ фесӕфдзысты, ӕз дӕр уыдонимӕ уыдзынӕн. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Горбачев скодта кооперативты хабар. Адӕм бар кусын буагъта. Раздӕр мӕнӕ дуар замок дӕр сывӕрын нӕ уагътой, дидинӕг рзайын кӕнын нӕ уагътой, не трудовой доходтам. Уӕд ӕнӕхъӕн бинонтӕй балӕууыдыстӕм ӕмӕ нӕ уӕддӕр нӕ уагътой кусын. Мӕ фыд хӕстон лӕгмӕ куыстам, стӕй лӕг кусӕг лӕг куы уа, уӕд ӕй ма хъыгдар. Хъуамӕ йӕ хорз хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ фӕндтӕ йӕхи барой. Ӕмӕ уӕд хъуыды кӕндзӕни, уӕдӕ хуыздӕр цы скӕнон, зӕгъы. Кусӕг дӕр нӕ зӕгъдзӕни, мӕн тридцать хъӕуы, зӕгъы. Уымӕн мӕхи дары йӕ фӕллойӕ. Историмӕ куы кӕсай, уӕд, зӕгъӕм, нӕ финсӕгти биографитӕ мӕнӕ инцӕйаг анзи ӕноси ка цардӕнцӕ, уони биографитӕмӕ ку кӕсӕм, уӕд беретӕн сӕ цардтӕй ку фӕххецӕн ӕнцӕ, е ӕй мӕнӕ кӕчи ӕнзтӕбӕл дзорӕн ечи рӕстӕг. Ма ӕз ма гъуди кӕнун, скъолай ма уотӕ кастӕй, чинцонӕй сӕ биографитӕ ахур кӕнун, уой туххӕн ма ӕнзтӕ се еу ӕнзтӕ се цӕунцӕ. Ма е сувӕллони каст адтӕй, фал нури кастӕй ку дзорон, удта че дессагӕй ӕма ечи зинти фӕсте, кӕд ӕма нӕ интеллигенцийӕн дӕр берӕ адӕм фесавдӕй, уӕддӕр ма нӕ республикӕ уойбӕрцӕ хуарз гъуддӕгутӕ хуарз адӕм рацудӕй си, кӕчетӕ устур ном ниффинстонцӕ айдагъ нӕ республики нӕ, фал ӕгас Уӕрӕсей дӕр, ӕгас дуйней дӕр ма нӕ бон ӕй зӕгъун. Ӕма мӕнӕ ечи ӕнзтӕй идард не уӕнтӕ, фал мӕнӕ Советон Цӕдеси айдагъ мӕнӕ куд уой разӕй дзурдтан, еунӕг уорс ӕма сау хузӕ си нӕййес, фал хъӕбӕр берӕ хузтӕ си ес. Ӕма хуарз гъуддӕгутӕ си чи ес, и уонӕй хайгин уӕн, и лӕгъуз гъуддӕгутӕ, етӕ ба мӕнӕ историй фӕстеги байзайӕнтӕ. Асӕхмӕт дӕуӕн ба дӕ салам берӕ ке не радзурдтай дӕ бийнонти хабар ӕма дӕ бийнонти хабари туххӕй ба ӕгас Советон Цӕдеси истори базудтан. Бузныг. Ӕностӕмӕ кадӕ нӕ номдзуд финсгутӕн сӕ цард, сӕ дессаги поэтикон исфӕлдистадӕ ӕнӕвгъауӕй равардтонцӕ сӕ райгурӕн зӕнхӕн. 1939 анзи дуӕрттӕ байгом кодта фиццаг хатт Ирон литератури музей, хӕссуй Хетӕгкати Къостай ном. Уарзон бунат иссӕй республики цӕргутӕн ӕма иуазгутӕн. Советон Цӕдес адтӕй ӕригон паддзахадӕ. Йӕ сӕйрагдӕр нисантӕй сӕ еу адтӕй уӕхӕн гъуддаг, куд фулдӕр адӕм ахургонд исонцӕ. Нӕуӕг скъолатӕ, университеттӕ игон кодтонцӕ. Алке бон дӕр адтӕй лӕварӕй ахур кӕнун. 1939 анзи ӕдортӕ байгом кодта медицинон институт Иристони. Кайбӕл архайдта, уобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан Лазарти Эльвири хӕццӕ. Дзӕбӕх Эльвира. Эльвира, бон дзорӕн мин фарасадӕ ӕртин фарастӕймаг анзбӕл. Ӕма ечи анзмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Советон Цӕдес адтӕй ӕригон паддзахадӕ. Ӕма ачи ӕригон паддзахадӕ кай кодта ечи революционертӕ. Сӕхе рази ивардтонцӕ устур фарстатӕ. Ӕма сӕ еу фарстатӕй адтӕй искӕнун нӕуӕг адӕймаг, советон адӕймаг. Ӕма уонӕмӕ гӕсгӕ советон адӕймаг гъӕуама адтайдӕ ахургонд. Мӕнӕ раздӕриккон рӕстӕгмӕ кӕсгӕй, уотӕ Уӕрӕсей империй ка цардӕнцӕ, уоми ахургонддзийнадӕ хъӕбӕр минкъий адтӕй. Кӕсун, нимайун берӕ адӕм нӕ зудтонцӕ. Фал мӕнӕ советон рӕстӕги ба ечи гъуддагбӕл хъӕбӕр косун райдӕдтонцӕ ӕма мӕнӕ тугъд ку фӕцӕй, уӕд уайтагъд игон кӕнун райдӕдтонцӕ мӕнӕ рабфактӕ, скъолатӕ, университеттӕ. Ӕма мин фарасадӕ ӕртин фарастӕймаг анзи Иристони Орджоникидзе вот куд худтӕй нӕ горӕт райгонӕй медицинон институт. Мах горӕт цӕмӕ райгонӕй? Дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй историйы ӕгъдауӕй паддзахады цыдис тынг бирӕ ног хабӕрттӕ, гом кодтой ног фӕрӕзтӕ. Йӕ ратындзӕн ацы институт кӕй байгом уыди, уый мидӕг ӕмӕ 1935 аз куы райсӕм, уӕд 10 000 адӕймагӕн мах республикӕйы хаудта авд дохтыры, хъуыди та 15. Йе ркӕдымӕ хъуамӕ республикӕйы уыдаид 514 дохтыры, уӕд дзы уыди 203 дохтыры, ӕндӕр нӕ фаг кодта. Уымӕ гӕсгӕ, куыд ӕй ӕмбарӕм, афтӕмӕй бирӕ рынчынтӕ сӕ бон нӕ уыдис ӕххуыс, медицинон ӕххуыс райсын. Уымӕй уӕлдай медицинон институт хъуамӕ уыцы иппӕрд сраст кодтаид ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕй куы зӕгъыс, советон адӕймаг ӕмбӕрстгонд цыди куыд ахуыргонд адӕм. Уый та уыди ног фӕрӕз. Институты байгом ацы республикӕйы лӕвӕрдта йе рыгон фӕсивӕдӕн, гом кодта стыр фӕндаг. Уыцы фӕндаг та йӕ хуыдта ахуыры бӕрзӕндтӕм. Ӕмӕ дзы иу фӕзилӕн уыдис, ӕвӕццӕгӕн, медицинон фӕзилӕн. Йӕ дессаг хъуыддагӕй уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй йе цӕйбӕрц дорттӕ байгом кодта фӕсевӕдӕн. Ечи фӕсевӕд ка адтӕнцӕ, фиццаг студенттӕ ка иссӕнцӕ, удта и ахургӕнгутӕ ка адтӕнцӕ. Йӕ фыццаг рауагъдонты кой куы скӕнӕм, нӕ, уӕд кӕд ӕмӕ медицинон институты абон ахуыры азтӕ сты 6 азы, уӕд уыдон уыдысты, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъӕм, досрочный выпуск. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй 1939 азы ӕппӕт дуне дӕр лӕууыдис стыр тохы, стыр хӕсты дуары раз. Афтӕ зӕгъӕн и, ома мӕнӕ дуар байгом кодтам ӕмӕ бахызтыстӕм ӕппӕтдунеон хӕстмӕ. Ӕмӕ йӕ Советон Цӕдисы разамынд дӕр ӕмбӕрстой, ацы институты байгом, уый байгом кӕндзӕн рӕсугъд фӕндӕгтӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн, фӕлӕ ма политикон ӕгъдауӕй алыг кӕндзӕн фарста, исты куы рцӕуа исты вирхъау хабар, уӕд паддзахады уыдзӕни бирӕ дохтыртӕ. Ӕмӕ кӕд фыццаг ахуырдзаутӕ ӕрбацыдысты 1939 аз, уӕд ахуыр фесты 1943 азы. Уый та уыдис хӕстӕн йӕ тӕккӕ тъыфыл. Нӕ? 1942 азы институт ивд ӕрцыди Ереванмӕ. Уымӕн ма куыд зонӕм, махӕн нӕ республикӕйы зӕххытыл цыди хӕст уый тыххӕй. Ӕмӕ фыццаг рауагъдонтӕ уыдысты 100 адӕймагмӕ ввахс. Бирӕтӕ дзы ацыдысты хӕстмӕ, бирӕтӕ дзы нал скодтой здӕхгӕ дӕр. Сӕ ном сызгъӕрин буквӕтӕй фыст у. Ӕвӕццӕгӕн, абон историйы дӕр, институты историйы дӕр, фӕлӕ дзы рацыди тынг бирӕ зындгонд адӕмтӕ. Ернӕм мӕнӕ институты ис ахӕм чиныг, йӕ истори йын чи бахъахъхъӕдта. Ӕмӕ мӕ фӕндид Йосы рауагъдонтӕй мӕнӕ цы къам баззадис, 31 афӕдзы фӕстӕ ма куы сымбырд сты, бирӕтӕ дзы сӕ сӕртӕ фӕхалас сты, хӕсты фӕндӕгтыл ацыдысты, царды гуылфӕнтӕ сӕ сӕ быны акодтой, фӕлӕ уӕддӕр дохтыры ном бӕрзӕндтӕм систой, ирон адӕймаджы, дохтыры, советтон адӕймаджы, ахуыргонды нӕ, ӕмӕ дзы се ппӕты уын нӕ зӕгъдзынӕн, зонгӕ дӕр сӕ нӕ кӕнын, фӕфарстон нӕ разамынды дӕр, нӕ хистӕр ахуыргӕнджыты дӕр, ӕмӕ дзы ермӕнӕ кӕй зонын, уыдонӕй сты Сацирты Георгимӕ мӕнӕ йӕ цардӕмбал. Маркусӕй нӕм цы рынчындони, уый хицауӕй, дам, куыста, зӕгъгӕ. Мӕнӕ Белазов, зӕгъгӕ, ахӕм ахуыргонд дӕр ма баззад, загътой мын Агузарова, инфекцион низты дохтыр уыди, зӕгъгӕ, бирӕ азты, дам, бирӕ дӕсгай азтӕ фӕкуыста ныртӕккӕ академийы уӕды институты. Йе рвон се ппӕты кой нӕ ракӕндзынӕн, Фидаратӕй Азӕ, зӕгъгӕ, уый дӕр доктор медицинских наук уыдис. Тынг-тынг бирӕтӕ. Мачи адӕм стыр къахдзӕф не вӕрдтонцӕ медицини гъуддаги республики. Мӕнӕ абон Хуыцау ахӕм арфӕ ракодта, ӕмӕ ма йӕ цы чиныг чи сарӕзта, Сергей Яковлевич Плахти, уый не хсӕни кусы кӕстӕр фӕлтӕрӕн, йӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъаугӕнгӕйӕ дӕтты, стӕй уӕд институты истори бахъахъхъӕдта йӕ алыхуызон чингуыты, ӕмӕ йӕ мах дӕр абон уымӕ гӕсгӕ базонӕм ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕнӕм, зӕгъгӕ, нӕ бон зӕгъын у. Йӕ фыццаг, дам, кусын куы райдыдта институт, уӕд ын йӕхи галуантӕ дӕр нӕ уыди, фӕлӕ йын мӕнӕ радтой ӕртӕккӕ Бутырина один йом цы галуан уыдис, ома цы агъуыстытӕ иом куыста. Дессаги бунатӕй Бутырини гъӕунгӕ, уомӕн ӕма мӕнӕ фиццаг мӕнӕ Терский институт ка адтӕй, мӕнӕ педагогикон гъуддӕгутӕн, уомӕн дӕр фиццагӕй фӕндадтӕй сӕ скӕнун Бутырини гъӕунгбӕл, фал бабӕй чидӕр нӕ рауадӕй ма удта ӕндӕр рауӕн искодтонцӕ. Фал мӕнӕ Плахти, Сергей Плахти ном загътай ма сӕдӕанзи ма ӕнӕнез ӕнзтӕй нӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Ӕма уой куд зонун, уотемӕй уомӕн дӕр ӕ мадӕ ма фидӕ адтӕнцӕ дохтиртӕ, кӕцитӕ кустонцӕ мӕнӕ медицинон институтти. Уымӕй раст зӕгъыс, уымӕн куыстой, фӕлӕ дзы ахӕмтӕ тынг бирӕ ис. Ома, ӕртӕккӕ дӕр дзы чи кусыс, мӕхӕдӕг дохтыр нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ цард цӕмӕндӕр бакодта уыцы институтмӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ бынат уым уыди. Мӕ сӕм фӕкӕсын, мӕ сӕм хӕлӕг дӕр фӕкӕнын. Йӕ сӕхӕдӕг дохтыртӕ, сӕ ныййарджытӕ дохтыртӕ, уыдоны ныййарджытӕ дохтыртӕ ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъӕм, преемственность поколений сохраняется прямо в академии. Йер дзы ис ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, заведующий кафедрой, доктор наук Брин Вадим Борисович. Ӕртӕккӕ дӕр ма, абон дӕр ма Уӕрӕсейы медицинон институтты ахуыр кӕнынц уый чингуытӕм гӕсгӕ. Уый лекци дыккаг хатт ничиуал бакӕсдзӕни ӕмӕ йӕ кафедрӕйы ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнджытӕ дӕр фӕтындзынц сӕ тыххӕй студенттӕ кӕм бадой, мӕнӕ ахуырдзаутӕ уыдонимӕ иу рӕнхъыл ӕрбадой мӕ та йын йӕ ног лекцимӕ бакӕсой. Мӕ мӕрдӕбон бафарстай, чи баззадис историйы уыцы ахуыргӕнджытӕй фыццаг азты чи куыста, йӕ фыд уыди фыццаг ахуыргӕнджытӕй иу. Уый диссаг у, ома иумӕ дзы дыууӕ ахӕм бинонтӕ нӕй. Йӕ анатомийы кафедрӕ куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ цыма Тотоевты мыггагӕн конд уыди, йе ртӕккӕ дзы чи у разамонӕг кафедрӕйы, йӕ мад дӕр, йӕ фыд дӕр, иууылдӕр уым бакуыстой. Уӕдӕ нӕм ис зындгонд офтальмолог Короев, йӕ фырт дӕр у офтальмолог йӕхи хуызӕн, йӕ чызг дӕр ныртӕккӕ ректоры хӕдивӕгӕй кусы, нӕхимӕ ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ афтӕ Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕ иу куы бакъахдзӕф кӕны уыцы галуанмӕ ӕмӕ йӕ куы бамбары, цас йӕ бон ӕххуыс бакӕнын у адӕмӕн, афтид практикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма наукон ӕгъдауӕй дӕр, уӕд уым баззайы ӕмӕ ма бацархайы, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ дӕр бауарзой уыцы дӕсныйад ӕмӕ уыдон дӕр адӕмы сӕраппонд сӕ цард ма бавгъау кӕной, ма кусой, уый тыххӕй. Е, Эльвира, хъӕбӕр хуарз хеуондзийнадӕ ӕй уой туххӕн ӕма ку фегъосӕн мӕнӕ хеуӕнттӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ бацудӕй. Ма ами ба мӕмӕ гӕсгӕ дохтир, ӕцӕг дохтир мӕнӕ хеуондзийнадӕмӕ гӕсгӕ абон нӕ исун, нӕ косун. Уой туххӕн ӕма хъӕбӕр зин кустӕй ӕма зӕрдӕ ибӕл ку нӕ косай, уӕд хуарз дохтир нӕ рауайдзӕнӕй. Ӕма гайтти ма уӕхӕн нӕмттӕ си ес. Ку зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ фиццаг ахургӕнгутӕ ка адтӕнцӕ, етӕ айдагъ ӕнӕмӕнгӕ нӕхемӕ уойбӕрцӕ специалисттӕ кӕми адтайдӕ, ӕма ӕвӕдзи иннӕ регионтӕй дӕр ӕрбацудӕнцӕ нӕмӕ, удта ма фарста уӕхӕнӕй, ӕма фиццаг сӕргълӕууӕг ба ка адтӕй мӕнӕ медицинон институттӕн? Раст зӕгъыс, кӕм уыдаид йӕ ома республикӕйы сарӕзтой институт ӕмӕ дзы фӕзындис ӕмӕ ахуырады доктортӕ ӕмӕ кандидаттӕ нӕ ӕрвыст цыдысты паддзахады алы стыр горӕттӕй Мӕскуыйӕ дӕр, Харьковӕй дӕр, Ростовӕй дӕр. Фыццаг ректор та дзы уыди Ханайтӕй ирон лӕг. Йе ркӕд мӕнӕ загътам ӕмӕ республикӕйы фӕзындис ахӕм институт, ӕмӕ дзы стыр хӕс уыди ӕвӕрд, цӕмӕй регионӕн цӕттӕ кӕной дохтыртӕ профессионалон ӕгъдауӕй фидармӕ хъӕддых чи уа, уӕд уый рӕстӕджы хабар уыди. Фӕстагмӕ апарахат сты уыцы рауагъдонтӕ ӕмӕ кусын райдыдтой раздӕр нӕм ахуыргӕнджытӕ цы стыр горӕттӕй цыд, йӕ уырдӕм ацыдысты ӕмӕ уым дӕр куыстой. Сӕ фылдӕр-иу баззадысты ам ӕмӕ нӕхи медицинон аипптӕ раст кодтой, ома кӕм нӕ фаг кодта дохтыртӕ, уым дохтыртӕй куыстой. Йӕ сӕйраг хъуыддагӕй ӕнӕмӕнгӕ уый тыххӕй мӕнӕ ныр загътон мӕнӕ Терский институт кӕй ӕма ечи институт рауагъта ахуыргӕнгутӕ айдагъ нӕхи Иристонӕн нӕ, фал ӕгас Цӕгат Кавкази регионтӕ, республикитӕ ка адтӕнцӕ, уоми кустонцӕ ечи рауагъдонтӕ. Ма ӕнӕмӕнгӕ мӕнӕ сумах мӕнӕ медицинон институтӕй ка рацудӕнцӕ, етӕ дӕр устур пайда адтӕнцӕ мӕнӕ иннӕ зӕнхитӕ хӕстӕг нӕмӕ ка лӕуунцӕ, уоми кустонцӕ ма ӕнӕнездзийнадӕбӕл уоми ка цӕруй, уони цӕргутӕбӕл архайдтонцӕ. Хӕстӕг нӕм цы республикӕ уыдоны нӕ, фӕлӕ ма иннӕ ома паддзахады иннӕ сахартӕм дӕр цыдысты, уым дӕр куыстой, мӕ ххуыс кодтой, мӕ медицинон фарстатӕ лыг кодтой. Абоны кой куы ракӕнӕм, уӕд фӕсарӕнты уыйбӕрц ис мах рауагъдонтӕй, нӕ? Ӕмӕ уый у диссаг. Фӕстӕмӕ раздӕриккон рӕстӕгмӕ куы рацӕуӕн, уӕд цалдӕр анзи ибӕл ӕнӕмӕнгӕ цудӕй, дууӕ анзи дӕр ибӕл нӕма цудӕй, уотемӕй тохт райдӕдта, устур тохт. Ӕма мӕнӕ куд загътай, уотӕ Ереванмӕ рандӕнцӕ ӕд ахурдзау, ӕд ахургӕнӕг. Куд нӕ фехалдӕй институти ечи рӕстӕг, ечи зин уавӕри? Ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ историйыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд ӕз дӕр нӕ фӕрӕдыйдзынӕн, афтӕ куы зӕгъон, ахуыргӕнджытӕ се ппӕт нӕ ацыдысты Ереванмӕ. Сӕ фылдӕр ацыдысты хӕстмӕ, фӕлӕ уымы ахуырады хъӕппӕрисӕй дӕр институт хъахъхъӕд ӕрцыди. Уый абон у стыр институт, уӕд та ахӕм стыр нӕма уыдис. Ӕмӕ дзы абон, куы зӕгъӕм, ис фондз къӕпхӕны, ома фондз факультеттӕ кӕд фӕзӕгъӕм, ома фондз алыхуызон специальностӕ нӕ бон райсын у, уый иу къӕпхӕныл, нӕ мӕнӕ специалитет уымӕй уӕлдай ма дзы ординатурӕ дӕр, уӕд раздӕр та иунӕг уыди, мӕнӕ лечебный факультет. Ӕмӕ ӕнцондӕр бахъахъхъӕнӕн уыди. Советон Цӕдисы разамынд тынг бацархайдтой ам ахуыргӕнджыты фӕрӕзӕй, стӕй уӕд Ереваны, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕной, ууыл. Сӕрмагондӕй иу дыууӕ мыггаджы куы зӕгъон, уӕд уый ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзӕнис. Бирӕ ахуыргӕнджытӕ ардыгӕй ацыдысты уырдӕм, фӕлӕ сӕ фылдӕр уӕддӕр ацыдысты паддзахады сӕраппонд сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ тох кодтой немыцимӕ. Тох кӕныны уӕлдай ма йӕ зонӕм, рынчынтимӕ кӕй архайдтой, ууыл. Мӕнӕ ечи ӕнзтӕмӕ кӕсгӕй, нури бон ма институт нӕ балайтӕ, фал сӕрдар ном хӕссетӕ академи. Чи гъуддӕгутӕ рахастайтӕ? Мӕнӕ бындурӕвӕрӕг чи уыди, уыдонӕй абонмӕ цы гъдӕуттӕ ӕмӕ цы фӕтк баззади, сӕрмагонд цӕстӕнгас лӕвӕрдтой ӕмӕ стыр домӕныл нымад уыдис, цӕмӕй рауагъдон мӕнӕ фӕци институты ма ацыди мӕ куыд афтӕ йыл нӕ куыстой. Куыстой, цӕмӕй профессионалон ӕгъдауӕй хӕрзхъӕд дӕсны дохтыртӕ уадзой, ууыл. Ӕмӕ куы зӕгъӕм, 1939 азы уый сӕ сӕрмагонд хӕсылӕвӕрд уыди, уӕд абон кӕд дуармӕ у. 2002 аз, уӕддӕр уыцы бындурон фӕтк хӕлд нӕу. Ӕнӕмӕнгӕ уоми хъӕбӕр пайда иссӕй, хуарз бундор ивӕрд ке рцудӕй, мӕнӕ институт ка игон кодта, уонӕй. Нур уӕ къохи чи бафтудӕй, еци гъуддӕгутӕ ӕнцӕ, уомӕн ӕма хуарз бундор ивӕрд адтӕй, мӕнӕ институт ка райгон кодта, етӕ. Ӕма мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй мӕнӕ идарддӕр дӕр уӕ кусти медӕги уӕ студенттӕ, уӕ ахургӕнгутӕ цӕмӕй хӕссонцӕ мӕнӕ ечи туруса зӕгъӕм, кӕци адтӕй фиццаг бундорӕвӕргутӕмӕ, ома куд кӕдзоссӕрдӕй, куд хъиамӕт кодтонцӕ сӕ кустбӕл, уой туххӕн ӕма хуарз дохтир ӕнӕ хъиамӕтӕй исун не нгъезуй. Е устур хъиамӕт ӕй ӕма ес дохтиртӕ ма ес ахургӕнгутӕ. Ма уонӕй сӕйрагдӕр устурдӕр бунати ӕвӕдзи неке ес, уой туххӕн ӕма алчидӕр уонӕй цӕуй. Ӕма ӕнӕмӕнгӕ идарддӕр дӕр мӕнӕ медицинӕмӕ ӕцӕг дохтиртӕ куд цӕуонцӕ, еухӕн амонд Хуцау раттӕд. Дзӕуӕгигъӕуи уӕд хаста революционери ном Орджоникидзе, игом кодтонцӕ берӕ гъӕугӕ бунӕттӕ. Зӕгъӕм, ечи рӕстӕг фӕззиндтӕй Жуковскийи номбӕл Сувӕллӕнтти парк. Райгомӕй ӕригон кӕсӕги театр ачи бонӕй хонӕм Саби. Ӕнзтӕ тӕхунцӕ, Советон Цӕдес нӕбал ес, фал ачи бунӕттӕн ба сӕ истори, сӕ цард идарддӕр цӕуй ӕнӕрлӕугӕй. 1900 ӕртинфарастӕймаг анзи исаразтонцӕ республики композиторти ӕма нивгӕнгути цӕдестӕ. Чи медес хӕссуй ачи гъуддаг? Уобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан нӕ иуазӕги хӕццӕ студий Джиккайти Мурат. Дзӕбӕх Мурат. О, арфӕгонд у, бузныг. Мурат, уотӕ цума рауадӕй ӕма мин фарасадӕ ӕртин фарастӕймаг анзи мӕнӕ ачи къорд, нивгӕнгути къорд райгонӕй Иристони. Уойбӕрцӕ нивгӕнгутӕ адтӕй Иристони зӕнхӕбӕл? Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдис, куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ байгом ӕртын сарӕзтой йӕ гом нӕ баци, фӕлӕ йӕ сарӕзтой 35 азы. Уымӕн ӕмӕ уый размӕ нӕхъӕн цӕдисы дӕр райдыдтой аразын хӕусы цӕдистӕ, нывгӕнджыты цӕдис, фысджыты цӕдис, композитортӕ, кинойы кусджыты. Уыцы аз гом ӕрцыди нӕ аивадон музей дӕр, проспекты чи уый. Мӕнӕн баххуыс кодтой Мӕскуыйӕ дӕр, Ленинградӕй дӕр уым. Алы республикӕтӕн дӕр радих кодтой нывтӕ, афтӕ музейты чи уыд, мӕнӕ запасниктӕ кӕй хонынц, фӕлӕ Ленинграды паддзахадон уырыссаг музей, Мӕскуыйы Третьяковка, ӕндӕр музейтӕ ӕмӕ нӕм музей гом дӕр ӕрцыди. Нывгӕнджыты цӕдистӕ уыд заман фӕзынди бирӕ нывгӕнджытӕ ам Ирыстоны ӕмӕ йын ӕнӕ саразгӕ дӕр нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ Уыцы вазыгджын хъуыддаг нӕ адӕмы къухы дӕр бафтыди. Мӕнмӕ цӕмӕй нывгӕнджыты исчи базона, цӕмӕй нывгӕнджыты банымайой куыд профессионалтӕ, афтӕ хъуамӕ архайой профессионалон цӕдисы. Уый та уыди нӕ нывгӕнджыты цӕдис. Мамӕ еныр ку бафӕрсай, уӕд ечи рӕстӕги ӕвӕдзи фиццагидӕр фиццаг нивгӕнӕг ӕнӕмӕнгӕ Къостай загътайуонцӕ. Ма ечи рӕстӕг ба мӕн нур зӕгъис, берӕ нивгӕнгутӕ иссӕй. Ма ецимӕ гӕсгӕ. Енур Къоста цӕмӕй нивгӕнӕг иссайдӕ, уомӕ гӕсгӕ Петербургмӕ цӕун гъудӕй. Мӕнӕ мин фарасадӕ ӕртин фарастӕймаг анзмӕ ба ӕндӕрхузи иссӕй гъуддаг, сӕ бон адтӕй ахурадӕ райсун хӕстӕгдӕр бунӕттӕ. Уыцы заман ӕрмахӕм республикӕйы нӕ уыди афтӕ нывкӕнынадыл кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ иуылдӕр тырныдтой Мӕскуымӕ кӕнӕ Бетъырбухмӕ Йӕ рӕстӕджы Къоста куыд фыццаг нывгӕнӕг, фыццаг ирон нывгӕнӕг, уый бацыди академимӕ, аивӕдты академи, ӕмӕ дзы, хъыгагӕн, дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ сахуыр кодта, уымӕн ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын нал фыстой, ам Кавказӕй йын ӕрвыстой, цӕмӕй ахуыр кӕна, уый тыххӕй. Ӕмӕ уыцы ӕхца нал уыдысты ӕмӕ. Йӕ фыд чи у, йын йӕ бон фидын нӕ уыди. Ӕмӕ йӕ бахъуыд уырдыгӕй рацӕуын. Иу афӕдз ма дзы бафӕрӕзта Бетъырбухы, уым кӕм вагӕттӕ-иу афтид кодта, кӕм Бетъырбухы уым порт кӕй хонынц, наутӕ кӕм ӕрлӕууынц, уым дӕр-иу куыста ӕмӕ уым йе нӕниздзинад тынг фӕцудыдта уыцы уавӕры ӕмӕ уый фӕстӕ йыл тынг фӕзынди. Нури студенттӕн еци гъуддаг радзорӕ, цӕттӕ гъуддӕгути ка нӕ комуй ахур кӕнун, Къоста ба е нӕнездзийнадӕ равардта, цӕмӕй ин барӕ уа ахур кӕнунӕн. Къоста афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕндаг байгом кодта ирон фӕсивӕдӕн, цӕмӕй ахуырыл ныллӕууой. Уый размӕ ӕрмӕстдӕр ирон фӕсивӕд фылдӕр ахуыр кодтой ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты. Алкӕй дӕр фӕндыди афицер суӕвын. Нывгӕнӕг цы у, кӕнӕ фыссӕг уыйбӕрц зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтой хуымӕтӕг адӕм. Уымӕ гӕсгӕ кад уыд ӕрмӕстдӕр афицертӕн, фӕлӕ Къоста кӕй фӕзынд, уый мах адӕмыл фӕзынди хорзырдӕм. Уый уӕд ахӕлиу кодта, парахат кодта зонындзинӕдтӕ дӕр, нывгӕныны хъуыддаджы дӕр. Дуккаг лӕг мӕнӕ Петербурги академийи ка ахур кодта, мӕнӕ ирон, ирон адӕмӕй е адтӕй Туганти Махарбег, нӕ? Дыккаг цауы бацыди уый Тугъанты Махарбег уый бахауди. Ну, Махарбегӕн ӕнцондӕр уыд ахуыр кӕнын, уый уӕддӕр йӕ бон фидын дӕр уыди. Уый дӕр хӕс нӕ фӕци академи, уым зындгонд нывгӕнӕг Репинмӕ ахуыр кодта, фӕлӕ йӕ фадат уыд ӕмӕ Европӕмӕ ацыди. Уым ахуыр кодта зындгонд скъола Мюнхены. Стӕй куы фӕци, уӕд уырдыгӕй фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхти. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы бирӕ куыстытӕ йӕм уыди, фӕлӕ мӕнӕ Венӕйы хъуамӕ уыдаид стыр равдыст. Мӕ уырдӕм арвыста йӕ куыстытӕ, фӕлӕ уӕд райдыдта империалистон хӕст. Ӕмӕ йӕ куыстытӕ фесӕфтысты. Чи зоны ма искуы сты, чи зоны, сӕ агурын хъӕуы, фӕлӕ сыл ничи ркуыста, бӕрӕг сӕ ницы и, кӕм фесӕфтысты. Фӕлӕ Махарбег уый фӕстӕ, революцийы фӕстӕ райдыдта удуӕлдай куыст кӕнын. Уӕдмӕ фӕзынди ам нывгӕнджытӕ дӕр, Фӕзынди дзы фӕсивӕд дӕр, кӕцытӕ уыцы хъуыддаг бауарзтой. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ цыдысты уӕд Ленинградмӕ. Уыдоны хсӕн уыдысты Дзантиаты ӕфсымӕртӕ, Инал, Алыксандр, Давид. Уыдон сысты фыццаг скульптортӕ, скульптурӕ фесты се ппӕт дӕр. Ӕмӕ бирӕ хорз куысттӕ сарӕзтой, бирӕ хорз куысттӕ ныууагътой сӕ фӕстӕ дӕр. Ну, сӕфгӕ дӕр дзы бирӕ фӕкодта, уыцы заман нӕма уыди музейтӕ. Ма мӕнӕ гъенур Советон Цӕдес ӕгас зӕнхити дӕр игон кодта мӕнӕ, зӕгъӕм, нивгӕнгути ӕмбурдтӕ, нӕ? Ма е ӕнӕмӕнгӕ хумӕтӕг гъуддаг нӕ адтӕй, фал си фиццагидӕр е дӕр адтӕй политикон гъуддаг. Уомӕн ӕма нивгӕнгутӕ гъӕуама ести фарстатӕбӕл дзуапп лӕвардтайуонцӕ, цӕмӕй адӕм еу гъуди кӕнонцӕ. Ма ечи нивгӕнгутӕн цӕхуӕн фарстатӕ лӕвардта син Советон Цӕдес? Аивад ахӕй дӕр революцийы фӕстӕ бынтондӕр йӕ мидис аивта, уымӕн ӕмӕ кӕдмӕ революцийы агъоммӕ уыди афтӕ сӕрибар, парахат алы хъуыддагӕн дӕр. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц лозунг аивад аивадӕн, зӕгъгӕ. Революцийы фӕстӕ ахӕм фадӕттӕ нал уыди, уымӕн ӕмӕ нывгӕнджытӕ дӕр, фысджытӕ дӕр, композитортӕ, иннӕ аивады кусджытӕ, уыдон райдыдтой кусын ӕрмӕстдӕр паддзахадӕн, паддзахады пайдайӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый Чи зоны, раст уыди уыцы заман, уымӕн ӕмӕ нӕ паддзахад уыди иунӕг, налы фарс уыдысты знӕгтӕ, кӕцытӕ нӕм лӕбурдтой алырдыгӕй. Ӕмӕ цӕмӕй адӕмы разӕнгард кӕнай ӕмӕ размӕ тырной, цӕмӕй патриотизм фӕзына адӕмы хсӕн, уый тыххӕй аивады кусджытӕ уыдон сты тынг диссаджы фӕсивӕд ӕмӕ ӕуыл архайдтой. Уымӕ гӕсгӕ аивады ӕууӕлтӕ дӕр ӕмӕ аивады мидис дӕр бынтон фендӕргъуызон. Мӕнӕ кӕй фӕхонынц социалистон реализм, зӕгъгӕ, Ӕвӕй амбылдта. Тугъанти Махарбегӕн дӕр берӕ куститӕ фесавдӕй, мӕнӕ музейти дӕр адтӕнцӕ, фал уӕддӕр куддӕр дессаг исӕфт фӕййонцӕ. Мӕй дӕр ӕнӕмӕнгӕ зин гъуддагӕй. дӕр ма загътон, Махарбег чи у, ӕви ам Ирыстоны уыцы уидӕгтӕ уагъта, ӕмӕ мӕ профессионал кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ йӕм кастысты, ӕууыл сӕхи барстой, ахуыр ыл кодтой йӕ куыстытыл. Фӕлӕ ӕртынӕм азты кӕрон Махарбегы Хуссар Ирмӕ цӕуын бахъуыди. Уым бирӕ аххосӕгтӕ дзы уыди. Иуӕй, зӕгъӕм, пролетарон дын кӕй нӕ уыд райгуырды фадат. Ӕмӕ ам уыцы заман уыцы хъуыддӕгтӕм тынг тызмӕгӕй кастысты. Ӕмӕ тынг хорз рауади мӕ Хуссар Ирмӕ кӕй афтыди, уым байгом кодта нывгӕнынады училище, ахуыргӕнӕндон. Уырдыгӕй рацыди бирӕ зындгонд нывгӕнджытӕ Хуссар Иры. Чи цард, уыдон, стӕй мӕнӕ ам Цӕгат Ирӕй дӕр цыдысты уырдӕм, бирӕтӕ дзы фесты сахуыр уым. Ӕцӕг нывгӕнджытӕ сӕ рауади. Махарбег цы фӕд ныууагъта йӕ фӕстӕ, уым канд нывкӕнынады нӕ, фӕлӕ уым байгом уыд заман ирон театр дӕр, уым музыкӕйы хъуыддӕгтӕ дӕр фӕрӕвдздӕр сты. Еу хуарз адӕймаги бон чи берӕ гъуддӕгутӕ искӕнун? Уымӕ афтӕ у, лӕг профессионал куы уа, курдиатджын куы уа, гуырдзӕй афтӕ куы рахӕссай уыцы миниуджытӕ, уӕд лӕгӕн йӕ бон бирӕ у. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ Махарбеджы къухы бафтыдысты, мӕ нын бирӕ фӕллӕйттӕ ныууагъта. Уӕлдайдӕр мӕнӕ Нарты кадджытӕм цы нывтӕ фӕкодта иллюстрацитӕ, Уыдон сӕхӕдӕг дӕр диссаг сты. Уыдоныл ахуыр кодтой нӕ ирон нывгӕнджытӕ се ппӕт дӕр. Тугъанти Махарбеги цард нӕ ахур кӕнуй, ома ести лӕгъуз гъуддаг царди медӕги ку фӕццӕуй, уӕд ӕй берӕ гъуддӕгутӕ ӕнгъезуй ӕндӕр хузи скӕнун, ӕндӕр цӕстингасӕй имӕ ку ркӕсай, уӕд. Мурат, дӕуӕн дӕр дӕ къохи берӕ гъуддӕгутӕмӕ бафтуйӕд, мӕнӕ иннӕ нивгӕнгутӕ ка нцӕ, уонӕн дӕр, уотӕ сумах куст ку кӕнайтӕ, уӕд адӕми зӕрдитӕ дӕр рохс кӕнунцӕ, хуарз надбӕл цӕунцӕ. Салам, Вера. Арфӕгонд ут, бузныг. Нӕ иуазгутӕмӕ игъосгӕй мах балӕдӕрдтан, цард ефстаг уӕлдай кӕмӕн фӕууй айдагъдӕр лӕгъз, фал алли гъуддаги дӕр ӕнхус кӕнуй сфӕлдистадӕ. Ма уымӕ гӕсгӕ ба нӕ зинаргъ кӕсгутӕ мах сумахӕн дӕттӕм нӕ музыкалон лӕвар Хӕмицати Таймурази. Сумах кастайтӕ мин фарасадӕ ӕртин фарастемаг анзи ка рцудӕй ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ! Уӕнгти уайуй сурх нӕмуг. Мӕнӕ искӕнтӕ ӕвдаджы цъай, Кӕрджын хъалӕй хӕлар сӕ суг. Лӕвар кӕнун мӕ хорти хай, Фал базур ниййафта цӕф. Уӕззау ӕфсойни уӕз Цӕрун кӕнун хӕлаф, Нисан кӕнун дин ӕз ледзӕ. Ӕнӕкӕрон фӕндаг ледзӕ, Устумӕ рахат ледзӕ, Дӕ къӕхтӕ къуыргӕ ледзӕ, Кӕд зонис кумӕ ледзӕ. Къуымты саумӕры астӕу Уалдзӕг ниббурсуй зумӕг Чудесагӕй ачы гъдау Елӕ гӕлдзуй сӕрӕй гъӕр дӕггӕ Хори рохс кӕми нӕййес Седзӕрӕй дӕ монти арт Дӕ зӕрдӕ исодзӕнӕй къӕррес. Миутӕ ба ӕгад ледзӕ. Ӕнӕкӕрон фӕндаг ледзӕ. Устурмӕ рахат ледзӕ. Дӕ къӕхтӕ къуыргӕ ледзӕ. Кӕд зонис, кумӕ ледзӕ.